Tātou tapua I le atua. E le leiona vivi atu I le li. Ma ia fai pesenga I lau suafa le sili ese. Ia tau atu I le tae aolo walofa. Ia tau atu fo I le polo wha mauna. O le tatalo mo le anganga pa ia. Tātou wifo matatalo I le atua. Le atua wha ue. Lo mātou ta māpa I ai. O le atua o le ola ma le malosi U malava la ua fio. O le atua fo ima I le vavau e o I le whavavau. O mātou ulu whale I lo manu ta pua I le neitae au fau. I le asolo na tolu ala mātou sawa linga I le neitau sanga fau. Se o mātou sula ina ma whawhetaia la ua fio. O na lo alofa ma lo wanga le lei wa tele lava lea I lo mātou ola. Ai peita I le atu wai. E langona lo mātou whantau waa I au luma. A wao I mātou o tangata angasala. O lea mātou te wala au atu wai lo wanganga pa ia. Se ia fio mai e tau tōlua ina I mātou manei. E na ia mātou whaia I le nei tāpua inga I le awa ma le minga o tele e tatau wai. Mai wai mea uma I le whasilisili ina o lo lava vi inga e whawavau. O mātou tatalo. E ala lava I le suafa ma malu o Yesu ke riso lo mātou wali ima lo mātou whaola. Amen. Tātou pese I le atua I le pese se lau ma le lua. Se lau ma le lua le pese tātou te pese ai I le atua. O tātou talo sanga. O le tatalo o le whaafitai. Whātou I senga. Ma momoli ato o tātou mana o I le atua.
O te wala au whaalolo tuai, ini sui se tō tolu, la tau te whafonga ina tātou talusanga i rene taia. O le au tō malaulau ina atu, ma tā upu whampitoa e talusia mo an tātou talusanga. O le tatalo le whawhetai, whawhetai le atua ona olona le tūlafo ina o i tātou, i taimi e o mai ai tu waso whaingata. Whawhetai ona olona o mai ai tātou i le whantu atua, e pei ona manino i ana awhionga. Whawhetai le atua, ona o ngaluenga le lei o le whantu atua, ua whaia mo tangata lotu uma o le kālesia. E ala i whainga taulanga, ai mai se le tau singa ma le whaoloa ina o le au whainga ruenga i so se ala. Talo o whanto i senga. Tātou te talo i le atua e wha ngalolo tātou whantu atua i iti. Ua whaingo fia i ona o mai le fefe ma le atu wale. Ma popole vale o tātou loto i nei meiti. Whato ese i le atua, ona ua vai la tātou ngaruenga wha malo si au, e whatupu le whatua tua i o tātou tua oi. Tātou te talo i le atua e wha ngalolo tātou whatua tua i titi. Ua whaingo fia i ona o mai le fefe ma le atu wale. Ma popole vale o tātou loto i nei meiti. Whāto ese i le atua ona ua vai la tātou ngaruenga wha malo si au. E whātupu le whātua tua i o tātou tua oi. Te talo mana onga. Tātou te talo ina i a vealo tātou whātua tua. E whai ma whātaita inga le lei i te tonu o le kālesia. Mō tātou a inga manu. Ia whāpupula mai pēa e le atua alo na malama. E sanga tupu ai pēa le malosi. Ma whaingo fia i ona sopo ia ala o whita ma whawhita audi. Ia whālo loto e le atua le whātua tua o le kālesia. E whai malanga ai ma le wha moe olo. Ma ia mausali le ngaluenga o le tana le lei so se tafa. O lea e wala au atu ai ni sui se tō tolu, se i o lātou whale o ina o tātou tatalo. Tātou wifo matatalo i lea tua. Tai fo e ma to fa fo ia to le vinga ma le fa tai la o fio wa lo lofa o tu ma la le mo ma to fa tai tele le tu o to ia le fa manuia lo no e me se lo ka le sia le tai fo sa ma to mo moi ma malo lo i le pong sa o mo watu. Whaftai we, toi a mai le mala maola, toi al whai manu i ailo no e meise o lau kaile sia le nei tae au. Whaftai mo le nei tae au fōu e whapopo fō i le whaita wina o aso o le mata uola. Whaftai fōlinga le nei aso. Mata ngō fio fōlinga fō i o loanga leima lau alofa. I le nei tae au mata ngō fia o mata o ria mai. Mata u whaftai le tua ono le soifua manuia o loho kāle sia. Mai lawa le
sunga le whawhengainga ma le whaletua ma le nofo ta maa mātutua ma tina mātutua se o lava le malosi o le kale sa maise o whanau. Whaaftairi soifua maloloina. Ui lava ni onga tia I mātou ni se o taimi maso no mai o le soifuanga. Whaafita au le tutupu. Ia whaaftai o lo maulunga pēa lau tau singa maise o le ololo e tului pēi lo mātou ola mātou ia le nei soifuanga. Whaaftai vai atu fōli nā tau sanga sa mātou whai malanga mai ai. Nei o mātou aulia mai le nei tau sang fōu whaaftai tere le atua. Tai lau te ina I si o mātou nu nei. Ui lava ina wafe moe nisi o whai ngā malanga o mātou tina. Maiso nisi o mātou ai ngā whaaftai tere le atua. O lo whaatoi pē I mātou e tō tele whaaua ua. Lau fe au ma lau ngā luenga o mātu I ere nei ola. Whaaftai foi lau whaasoi o manuia ma te mau ainga. Whai e na whaatino o mātou fuafuanga o ma le tau singa o ainga. Mai se lau o le tau tuaina o lau fe au ma lau ngā luenga o mātou te maa. Whaaftai foi le atua o no le tusipa ia o le o ngā tonu leo lo mātou ola whātua tua. Ui na mātou le tō angai whaitau te miuma. Ia o mātou tari tonu o le tai ala leo lo mātou o la whātua tua. Tai mo le nganga pa ia lana sosoani. Tūmu musu ina pē I mātou le te leo taimi. Wha mālo si au ma wha la I au. Wha mawhana whana fo I mātou le te leo taimi. A siri le mātou whaafitai le tua. Ono Iesu mo le whaalatanga na Iesau nia mo I mātou. Tu mau atu I lau fia le viinga o le whaamanu ma le whaaftai nei se o le whaavavau. Whaavavau lava. O e lava o lo mātou atua e tumu I le alofa ma le alofa muti vale. E te le ngese lava lo to sa o lo wanga le le I tu mau pea lava lea mo I mātou. Ua mātou tau tino atu. O I mātou o tangata e tumu I le se maanga sala I o luma. E maua I mātou I le ola fe momo wa I le tu mau I la ua fio. I o mātou winga mātou wa mio e whaalia. O upu mātou te tau te talai le tonu ma le sao. Ai mai se lava mawhau whaunga o mātou loto. Ua tele lava ina mātou mawhau I mea le aini au ngai. Sanga whaatupu ina I pēa le anga sala I o mātou tangata. Mātou whaangalo ina la ua fio I le tele o taimi o mātou wola. Ai mai se lava taimi solo le lei o mātou wolanga. Ua mātou maua le tele ma le ano noa I o au whaamanuianga. Ma lou lava whina ngalo. Ia mātou maua se o langa fia ma se o langa solo le lei. Ai peita ai le tamā. Ua mātou le mana tu ai le alofa o lau fio. A ua mātou whaamua ai mātou ai whaamuli oelo mātou atua. Ua mātou mana na o foina ia whai ai lo mātou lava vi inga. A ua ngalo na whaafoi le vi inga I lau fio. Ua mātou manatu. O I mātou o tangata I tonu masao a mātou wa mio. A o lau lava whetalainga. E le aile I lava se tasi e tonu masao I lumo lau sila whanga. O I mātou lava o tangata sala. O ti ute mga luenga mataleni ese wa e tutofi ai mātou e ngā lulue ai. Ua mātou whai tau ina ia whaatau nuu. Ai ua le aile I lava se whaamao ni e mauai. Ua mātou tu aina le leanga isi o mātou uso. Ua mātou le maua se loto whaamangalo. A ua maua pe I mātou le loto fia tau I masui. O le tele ma le ano noa I o mea se ua mātou whai. Whaamole mole le tamā. Whaamamama, whaamangalo I mātou.
E ala i le maliu ma le tu manu malolo mātou wali i whaolo i Yesu Keriso. E mama ngalo ai i mātou tanga sala. I lo lava suafa Yesu. Na mātou tālu sanga i le nei tai au. Aua e whaafonga lo mātou tama. Ua mātou o mai se i o mātou tāpuai. Ma se ino no manu la mātou au lotu. Aua o le ua amata la mātou whainga malanga. Ai popo ea ma popole o mātou lotu. Awa mātou te le iloa mea e te tupu mai i le lumana. I to tonu o nai o mātou wai. Ai mai se fōi o lau ngā ruenga pe o na mātou ngā lulu e ai. Mātou te talo le atu ai. Se ia e whaafonga i le ifonga lo wainga malo nuu i le nei tai au. A o le toe aso fo i o mātou tālu sanga. Mātou te tālu se ia e whamanuia i le nei au rotu. Mai lau au auna ma le wharetua. O e ua whaasino e lango i lau ngā ruenga. O sunga e li awa o mō lātou wharetua. Ai mātou fōi ua iailo mātou whālupenga o poutu toa o le ngā ruenga. A o le malosi o si o mātou nu. Mātou te talo lea tu a ia e alo whangia. Whesoa soa ni mai. Waila ngona lava lo mātou whātau waa malele ato toa. Talo se i e taita i le whainga malanga le nei au lotu le nei ala umi o le a mātou ia. Ia tau ma maoni mala. Ia tau ma mao fōi ni whaalawe lawe te tupu whāfua sei. Ai talo sia i la mātou talo sanga sia mātou i kāre sia. Uno i mātou uma o lo maua tino i mai. Patasi ai manisi o lo fata o tolia i whale mai. Ma tāpua i mai a inga o no le malosi le ato toa. Le atua ia e alo whangia i la tau. Ia maualo mātou malosi le tino. A ia sili ailo mātou malosi whale anganga. Mātou te tautua ai ma whaatino ai o mātou tiute. Mō mātou tofi pe ona e te tofi nai i mātou. I lau ngā ruenga. Ai maise o le taita ina o mātou ainga. Fua i mai ia te i mātou le malosi. O le ola whale anganga ma le ola whātua i la uafio. Ina ia tupu ai pēlo mātou fia. E tautua, ma ngā lulue mō la uafio. Ave ese ia te i mātou le nei tausanga le whaavai, ma le whaapalapala. Ave ese ia te i mātou le manao, i mea whaatosina o le nei o langa. E taa ina ailo mātou wola ma paua tuai, i ala o le ti apolo lo mātou tama. Mātou te talo, lea tuai. Se ia lo whangia, le nei foi tausanga fau o le asa auni ai o le malosi o si o mātou nuu. Tā pena ma sauni a wafe au mga ruenga.
Se ia e fōa i le malosi o lātou tino. A wā le tautuaina o ainga. Ai maise o lau ngā luenga. Se ia lo fangiana ia mātou whanau a onga. O le wha moe moe. O le lumanai o ainga maulotu. Ia e whaata mamaia. Whanau o le nei au lotu. E ala i lau o fionga pa ia. Mātou te talo i mātou ua mātua. Ua whai matai ala o ainga. Mātou te talo ia mātou maua pele loto tele ma le ono sai. Whawhoi na i o mātou ainga manau ngā ruenga. Awa o mai e la o fiolo mātou ola whatua tua. Ina ia mausali lo mātou ola fia fia e ngā lulue. Ma whao ngā ina peo mātou tangata a o mātou ola. A wā a mawaelo mātou malosi. E mapu atu ma fōi atu i la o fio. Mātou talo. Whamanuia i lau au auna ma le whalatua. Ia maua pēa le tamau a inga mai ate oi. A wā le wala uina e ala i lau ngā luenga. Whamalo sia i mātou. O e ua whilwhilia e whai mataitai. O a inga malau e kāre sia. Aua lava. Aua lava ne i o mātou wha vai vai. A ia tū maulo mātou wha malosi. Lea tu ai. Tālu se ia lo whangia na mātou whai ngā malanga. Tau tai lau o fio. Ina ia maua se whai ngā malanga fia fia le nei au lotu. I le nei tau sanga fōu. O a fuanga malawa singa. I le nei fo yaso. Ia whapea o na tātou mafuta. E mana tua i la mātou te talo. Tama whanau le nei au lotu o ta ape masala lau solo. So se atunu o lono nofo mauma wai. E mai se foi. Nisi o si o mātou o lotu wa asia si atu si o mātou o tunu. E mana tua i la mātou te talo whamanuia i a te i la tau. Se aso ma se taimi mātou te toi wheiloa i ai. Ia sanga vi ia pea oelo mātou te mā. O la mātou te talo lea. Te leo nisi mea ua le a fia ona o le vai vai ma le whatau wa. Mātou wala watu lea tu ai. Alofa fe soa soa ni mai. Wa ua mātou ole. Ma wala au e ala ia Yesu lo mātou ole i whaola. Le na awa o i mātou le talo. Lo mātou tamai o le la. I pa ia lo suafa. Yo o mai lo manu. I whaia lo fina ngalo li la langi e pe on whaia la. E fōa i mai i a te i mātou le aso nei a mātou mea ai tau ma le aso. E whamangalo i a te i mātou i a mātou ang sari. E o i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu i e wāanga leanga mai i a te i mātou. O fōi e taitaina i mātou whaososo. Ai e la vea ia i mātou ai lea. Ahua e o le malo ma le man. A toa ma le vi inga e whaavavaula. Amen. Morile whaamalo mo le whaataitele. Ia i lātou na whai mo tātou sui i whāleo ina o tātou te talo i lea tua. Whaafonga mai lea tua i le tātou te talo atu ma le wala watu. Whaamanuia e tusa o le tātou tui atu.
o le faitau wina o le tusi pa ia. Tusi faitau o le nei aso e tusai o le whaasinonga le tusi whailotu talusanga mo le nei aso. Mo mai le wheringa fau. Tusi a e peru, lona mtau po sifon mo le tasi. Tātou whaitau whena whalafoa I mai le whai po mua mua. Se e whangata mai le whai po e fitu. Bible reading for this morning according to the Tusi Lotu Talusanga is from the New Testament. The book of Hebrews chapter 11. We shall be reading responsively from verse 1 until verse 7 from the Psalm 1 translation. E peru lonum tau pus ful matasi. Tātou whaitau whena whalafoa I mai le whai po mua mua. Se whangata mai le whai po e fitu. Whaafonga maia. Whawhionga pa ia le tātou atua. A le whātua atua. O le whālango le I mea ua wha moi moi ai. O le mauti noa lea o mea e leo wa aia. O le whātua tua o tātou I loa ai na whaia mea uma I le awhionga le atua. Na whaia fo I mea wa wa aia I mea wa le adi mai. O le whantua tua nā vese ina ia noka ina ia le o ia te ia le oti. Na le iloa foi o ia, na wana avea o ia e le atua. A wā o le ia vese ina na ta ua ai o ia o le wa fia fia I ai le atua. Ma le whai upo e fitu. Whamanuia mai le atua e ala I le tātou whaitau ma whanau longo ia na whionga pa ia. Tu maupe ia te ia luna lava viinga. Nei se ia o I le whama vau loga. Amen. Anatu o le hawa noa le tu I nātu I le pa ia o le tātou e kāne sia. O I lava whia muni mau I le alofa ma le anga le lei o le atua I le soifua ma le ola. O le hawa noa nei ma le whanoa. Whaatai. Whatalo pai lau sunga le tai I nei tai au. Whatalo po I le tapo inga malu le tato I ka le sia le nei tai au. Le asolono tolu le tato. Fo launga lua fe lua sifuma le ono. Ia e whaftai le alofa ma le anga leo le atua. Ua tato au lia mai le nei tai au fo. Le asolono tolu. O le tato fo launga. Ai wau tu lai I fia fai sina whaftai le atua. Mai o maua mai lau whaftai le salamu se lau whasfu ma le ono. Ia o tau vi I atu I le alii. Lo wanga ngai ia e vi I atu I le alii. O te vi I atu I le alii a o wola. O te whai pe senga I lo o tua a o tu mau I le ola nei. O le anganga whaftai le atua ma vivii. Ona o le ola ma le malosi. Ai mai se
tausanga ua mawai, le nei ua tātou tūwai mai, le asolon tolu. E ui ina tau amata ina na ngā luenga, ai furitua mai nisi o tina o le mafutanga. Salangona lava, le vai, pētai. Furitua mai la ua, e tu ua peai, tātou e tōteli. Ai mai se, o le tōteli le mafutanga tina, mawai le maalosi, whaafoe ina i le ngā luenga. O le loto vii le atua, o na lo o tau anga lei, ma lo tau alofa, ia te i maa ua mari whanau, le amata ina le ngā luenga. Whaafutai tele, mo bea uma, sila fia i le atua, le loto whaafutai. Ma vivi i le atua, o na lana whaasino manga, mo i maa ua mari whanau. Ai mai se o le tātou mafutanga, o le talo i le atua, vivi i pea i le atua, ia au mai lo tau soifua, ma se ola, tātou te ngali lue ai, i le nei tausanga. O ti fia whaonga ina le nei awa noa, ti whaafutai ai, ai mai se lawa le mafutanga tina, i lo o tau tūtū tau au mai, i lo tau amana ia ina, se whaatau waa, au tau amatamata ai le tātou ngā luenga. I nei māsina talo ni tātou mafuta, whaafutai tele i lo o tau anga lei, whaafutai fo i lo tau tūtū tau au bai, ai mai se o se amana ia ina, o se whaatau waa. O le talo i le atua, anga lei, ia te o tau tina, mawalo o tau soifua lau lei, mawalo o tau malosi, tātou te ngā lue whaatasi ai, i le nei. I aso toe o le tātou wola, whapea fo i le ekalesia pele Hartwell, ia anga leile atua i lo o tau soifua, mawalo o tau malosi, ia anga lei fo i le atua i ngā luenga, o fe au ese, ai mai sena ia tātou whanau, i le toi anga i atu le amata ina o onga, talo fo i le atua ia o mai le malosi, o avoi ni wa ua whale tonu, ia tātou te talo i le atua, ia e anga lei so ni mai, fia wha mautu ina, ia la au mau, i le pesi se lau li masfun mai fitu. A velo wola, ia o ngā, le ali i au fe au, a le o waso ua toto e vi ai o la ua fio o lo walo fa ua nau e au na tu ya te o ya Italia o au atoa ia fai mo o e whawawau. Manuia tele la sunga le tai, manuia le tato e kalesia, whatai mo lo wawanoa. E ali e o au savali, whawhetai au ina mai, ua mani e le tala ina, loa lofa e o lai, ia whasanga tonu ina, e loto umaya Yesu, le
le ava ma le mingao. E mua lava ona toi whaafoi le vi inga ma le whaaftai le atua. Ona olona alofa ma lona anga le lei. Na mawhai ona tātou ola ma tautua i le tausanga ua mawai. Na le whai ngofie le malanga. Te le whita ma whainga tā. Ai o le alofa le atua. Na taitaina ai i tātou i mea uma. Whatalo whātu i lau susunga i le taitai. Lau susunga le awa o mai maalua i e whata ma le whaletua. Lau susunga whawhia ngainga ke reveta ma le whaletua. Susunga ia o ma o lātou whaletua. Ai maise le paia ma le mamalu ua o fia i le nei aso. Ma alo le soifua maua ma le langi e mama. Whamanuia fo i le tausanga fo. E ala ona o tū lai i le nei tae au. E whale o ina lo uloto fia ma lo uanganga whaafitai le atua i le tausanga ua mawai. O le tausanga mua lea i le kolisi year 9. Whaafo i le vi inga i le atua. Ua i uma le manuia. O te whaafitai le tātou a inga whaali lotu. I le taitaina o la uolanga. I ala o le tusipa ia. Ai maise le tautua i le tātou e kāle sia. O te whaafitai atu foi i sia umama dad. Whaafitai lava mo mea uma. E ui lava ona ou whaalongo ngaka i nisi o taimi. Ai tuma pea lua lofa mo wau. Ai whaapitoa lo whaafitai le atua. Mo lo umafutanga ma sia unena vai tele. Na wala auria le atua ia te ia. I le tausanga na mawai. Mo misia lava ma pesenga. Ma le kikala ma sia unena. Ai maise lava ma ato wa fiafi po taitasi. Na umaasani o na au taitai sia unena. I lona no fuanga i taimi o sauninga. Ma siaki o iai mea uma. E ui lava o te misia mea la iti whape nei. O te whaafitai li atua. A wale ngā luenga ma le tautua o sia unena. Na ngā lue i tutonu i le eka le sia. O inga uma ia. Ua whaimalu i tau mua wau. I le nei tausanga. Ma tausanga lumanai. O te tatalo. Ia taitai le atua lo unei tangata. Ma ta mawhai e wha au au le ngā luenga o sia unena. Ai tuma watu le vi inga i le atua. Le whaafitai, le whaamanu, a atoa ma le whaanetanga. Nei se ia o i le whaavavau. Whaafitai lau susunga i le taitai mo le nei awanoa. Ai ola pea le nei tangata whaatau waa. So i fua mai manuia. E mumuana, whawhiroa i atu ai le sunga taitai. Whaltua, whapea fui, la sunga whawhia ngainga ma whaltua. Nisi wa wao ma ato whaltua, pa ia maulunga tato a inga lotu. Ma lola wa soifu ma langi mama. Ia, nā singa muni mau whawhitai nei, tangata whatau wa. Ia la i le tausanga o mawai. Te whawhitai le alofa le atua. Ua i manuia, tausanga o mawai. Te le whamanuianga i le atua lo nei tangata mai mesi fo isi o matua inga. Ia o tausanga o mawai. Na whapaia fo i o sio ma a inga ma uma olive. Te le tausanga na follow mai tua ia olive ia taita nei. Mo maua ele avang o whawhitai le alofa le atua. Na mawhai ona whapaia sio ma a inga. Ai le ngata i na tai foi le alofa le atua. Ia foi ia nei pupunga ma maftianga i tausanga ma mawai. Pea na whafonga nisi o whanau. Marau lia foi le atua ia sio matutina. Tai le alofa le atua. Ia sio tato ainga whalotu. Hoa peo lea, o mawele loto tele, si o mato a hinga. Pea na whafonga e, si moli mau si o afine. O veia winga si o mato tina, ma mea te whaoa wina lona ngā luenga. Ia, ai, mato talo atu pea, mo pea le, ona malimalo si o tato o lotu. Ai mesi foi le ngā luenga o le tato savalia, nei tausanga.
fia whai ui fui a se o ni mau whaftai pupu nei. Se upu mai lana whionga pa ia le atua, le salamo se lau ma fitu, whai upu moa. Vi atu ia o tau le ali, a wae le lei lava o ia, wae whao lava lona alofa. Ia, whamanuia pēr le alofa le atua, si o tato au lotu, sunga taitai, whatua, sunga whawhia ngainga ma whatua, pa ia maununga tato au lotu. Ia manuia tele le tausanga fau, so i fu ia mai manuia. Wasona oli oli ne ilo so ya Yesu uaya faola ya se aola la pese fo pese aleluya olela olo wanganga lo wanganga o Yesu Yesu o le faola ma wa o li olia he mo lava no fatal fatu sunga le sa le awa o mai malua le fale tua hai mai se fo le asali ni ia le ali ma le anga le malona lofa o tai na mai le soifua ma le ola mfai e fo e na tato mafuta ila lo ifo le mal pa ia o le atua ai mai se fo i o tuanga o le awa onga wa yai malua i nei vai tau o tau sang fa siringa malosi ia wa fo i so e atu ia wa onga ile na fo i tau sang fo moli fo i lau whaftai lau sunga i whawhengainga ni ia le ali tato au dia mai le lona solu nei o aso tau sanga fo moli fo i lau whaftai ma lau whamalo le kalisia ni ia le anga le lei ma le alofa o le atua e uia e na o tia tato i whainsa ma whawhita auli sa tato whengai e le natau sanga e ma e wale alofa o le atua wa tai mai le soifua ma le ola whauru whale mai ei tato le netau sang fau ia wha manu ilona suafa ma ia te ia pēr le veinga e wha lava lo wangangae ia e wha manu atu i le ali o mea uma fo i o tonu ia tia ia wha manu ilona suafa pa ia lo wangangae ia e wha manu atu i le ali aua fo i ne ngalo se me tasi o ana me alofa o le na wha mangaloina ua mio le anga umalava le na wha o le ina mailo uola ai le sunga mau le wha malie ina lo uloto i mea le uma o le malie ai lo manao i mea le uma lo mātou tamā te wha malie atu wha to e se atu a whai wale a toa le tuspa ia le ne tae au ia vai am whatau waa le tangata ai o te wha moe le anganga pa ia o le atua wha uru whale i o tō whilangalo mal se loto se tau mawhainga lo matua le leita e au ai o te whawhetai moli lau whawhetai i le atua i le leita e au
Ona lona lofa malona ngalilei. Wan fai e ona o tu la ya tu nei tai au. Moli moli atu sa whaftai. Whaftai tele i lau sunga i le whawhia ngainga. Whaftai lo amana ia o le tangata whaatau wa. Wa e a sia ai lo whali. Wa mau ai lo fia fia. Whaatupui nai le file mui a tea. Ai maise. Upu tā ua mai lau fionga. Lea fionga pa ia lea tua. E lui tau ina ai lo uola. Au tātou iai le nei laro langi le tūmpau. E lei se ato toa le tangata. O le tangata whatau wa. Ai o te talo i le atua. Alo whangia i le atua lau sunga i le whawhenga inga ma le whalsua ma le nopaalu. Ia mana pēr le lupu fola fola. Ina ia ulu mata folau i loto manganga o tangata whatua sua. Ne au ngā mali tā ua. O lana fionga pa ia e ala mai lau au auna. Whawhetai o lau pulelea. Waina manatu ifo o le asia se fale o le nei tangata whatau wa. Le se ato soa wa. Ma le whanau. Ai whawhetai o lau ngā ruenga whai o le asiasi. Pe mativa whatau wa. Pe mau oa e asiasi a lau sunga. Ona o lea. Ona o le manatu le ngā ruenga. Ina ia ola, ia nganga. Ina ia tupu ma ola le whiau le tala le lei. Tono le nei atunu. Wha malo whaaftai. Whaaftai whaapitoa i le kālesia. Ai mese a le mastanga sina. Whaaftai la tau sa talo. Whaaftai o no lo toa lofa e pai mai lo la nganga o le atua i atia. E ala i atau talo sanga. Talo sia i pea. Whaaftai mastanga tina. Whaaftai le sunga i le awa. Ai mese foi le whai lau tusi. Whaapitoa le whaaftai. Whale tua o le whawhia ngainga. Whaaftai la tau talo. Mawai lo fia fia. Mawai lo malos. Wa toi whaawa wina ai au ngā ruenga te tono lo ainga. A mese o si au whanau. I le mātou mawhtanga. Ma langona lava lo whatau wa. Dei se ato o toa tangata. E o te wha moe mo whato tua. O lātou ta talo. Maua e au li sinale malos. Whaafetai tele lava i le mawhtanga sina. Whaafetai lo tau alofa whaatina. Whaafetai lo tau alofa whauso. Pai mai o tau tālusanga. Ai mase foi. So whautua ma i asia. Ma le whaamalosi ma i asia. Ia vi ia whaamanuina lona suafa e whaavavau. Whaftai le kālesia. Tupu mai. Whale tua mataus. Oh. Malusi anu. Na tau tālu sanga. Ile nei a inga. O ia le tangata o tō manatu mai ai. Ai o te talitonu. O le ngā luenga le atua o tātou ngā rurue ai. Ma fua ai le tō pai mai. Tō wha malosi mai. Maua ia o le fia fia. Whaafetai tele lava le anga le lei ma le alofa. Whaafetai mo le tatalo. Wa o te talitonu. Lo o tō tā ua pea lo nei tangata ma le newhanau. E ala i tō tatalo i luma o le atua. Maua ai pea le file i mua nei a inga e meise. Maua ai le fia fia. Le mawhtanga mawhanawhana ma le whanau. Mato i ai tono le mato a inga.
whaamanuina lon suafa e whaavavau. Ia awalawa ne ia e tātou. Ai tātou te whaamanua i le suafa o le ali. O le ola le mālosi ma le ola, ma le manuia. Te whaafitai po i se au whanau. Ne lato tau singa i a tea. E i a taimi. Se whaavai ai. A le whaamalosi a le whanau. Maua i pia le mātou whatanga fia. Ai mese lava. Fia i o loto le mātou whatanga manai o grandchildren. Whaamalosi au i a tea. Eu i ai na ua misia. Misia le tamai taimi uma. E o te fia lava i na ua ai se au whanau. Le mātou mawhitanga i tono le mātou aing. Maua i pēa o le toa file mhu. Ma le wha mawhana whananga mai le atua i te mi uma. Ia vi ia ma wha manuina lon suafa i wha vau. Le ala leo lau tū lai. Wha mei ala whanau. Mam, e ma whaiona e whako o te alu. Te alu te fia whaafitai i le atua. E mese, mo moli lau whaafitai i ka le sia. E mese le mawhitanga sina. Wa talton, e le se malosi al sangasa. A la tau tatalo. Wa o malosi ai. Whaafitai le sunga i le whaafiangainga. I la manga ia o tangasa. I le se ato toa al tangasa. A le atua. Le atua pule seli. Whaamanuia i lau sunga i whawhiangainga. Maua pēle soi fua lau le le tino. Ma whau. Whapele anganga. A wale mawhtanga ma le tako ka le sia. E me se fo le upu fola ia mana. Lau upu fola i so se i taimi e tu lai ai e le ngata i stono le tato ka le sia. Le pūlenga. Ai mai se le matanga alwenga. Whaamanuia tele le atua. E leo ia te au se manuia. A o le atua, whaamanuia i le ngā luenga. I lau susunga, ma le whalesua, ai mai se le no whaalo. Whapea fo i le sunga i le awa o mai maalua. Ia whaftai tele lava molo ua wanoa. Whaamanuia le atua i le ne yaso. Ia tātou maua se nei tau sangfou le fia ma le manuia. Le file mua o le atua. Ma ia tai le tata o whainga malanga umi. Umi le ala. Tele le maangao, ma le maatui, ma le maafalawe au. I le ala. Ai tātou te pia i le atua. E fōlau ai le tata o fōlaunga. I le manuia, ma le file muma ia teia. Soi fua ina ia manuia. Talo whātuno sungu teitai. Ma le whaletua, whapea fo i le sungu whengainga, ma le whaletua. Ma le mamanu tato ai ngā lotu, ma loto i fua maua, ma lon langi mama. O lau tusi o salamo, salau ma le tolu, whai po mua ma le lua. Lo anga ngai, ia e whamanu atu le alii. O mea uma fo i o i tonu ia te au, ia whaamanu i lona swafa pa ia. Loa ngā ngai, ia e whaamanu atu le alii. Awa fo ina i ngalo se mea e tasi o ana mea lofa. O le vai aso le nei, o le whaafitai, ma vi inga mo talosanga i le atua. Whaafitai lona alofa ua tatou au lea, le nei tausanga fau.
Ua uma atu le tausanga lua afe lua sfulu lima. I ngā luenga e tele sa whianga i ei i tātou. O te whawhtai lea tua i lona alofa mai sa teitai lava o ia i le tātou whainga malanga o manuia ai i tātou. Whawhtai o loo manuia lana au auna ma lana whaletua ma le nofo alo. Whawhtai foi o loo manuia te maa ma tina matutua ma a inga uma o le tātou au lotu. E ui foi ina to e sea isi o i tātou mātua. Ai o le alofa o le atua e tū maulava e whaavavau. O te whawhtai foi le atua, o nā lona alofa i le mātou a inga, i lana tausinga i o mātua i tofi matiute o loo whengai i ei. Whawhtai foi lona tausinga alofa ia i mātou le whanau, i le tele o lana o ana me alofa foa i mei mo i mātou, ai meise le ola me le mālosi. E vi ia ai lona suafa pa ia, ona o Jesu Kiriso, le alii me le whaola. 2025 has been a year of hardships, trials, challenges, and tribulations. It has been a year where many of us have experienced failures, grief, as well as the loss of our loved ones. But despite these seasons, we also have experienced blessings, provision, good health, and also the welcoming of our minister, wife, and children into our church family. Although we go through changes and transitions, we do know one thing that will never change, and that is God. He remains the same today, yesterday, and forever. And I am grateful for his grace and mercy that he continues to bless me with. I am grateful for my parents who have instilled in us how important it is to have God as the centerfold in our lives. I am grateful to have my sisters and brother-in-laws and kids who encourage me in my spiritual walk, but also through life's challenges. I am grateful to be part of a church family who foster the essence of serving God, but also embracing our beautiful culture. God is truly the living God that we serve. And may this year, 2026, for me, be a year of drawing closer to him and being used by him for his kingdom. And all of this is worth it because of what Jesus did for you and I on that cross. Philippians 1:29 says, "For it is a privilege of trusting in Christ, but it is also a privilege of suffering for him." Ia manuia le sunga teitai ma le whaletua, whapea fo i le sunga whawhengenga ma le whaletua, manuia le tausanga fau whawhitai. Whātā alofa atu I lau sunga le taitai, ma le whaletua, ma le nofo alo, ma alo le soifua. E whātā alofa atu fo'i I le tātou nuu, ma alo le usu mai I le nei tai au fau, vi ia le ali, vi ia le atua. First, I am grateful for Jesus Christ and his grace upon us, entering 2026 with his love and mercy. I am grateful towards my grandparents for their strength and their everlasting love. I am grateful for my parents, aunties and uncles, my siblings and cousins, and also for this church family. I am grateful for life. May this year be prosperous for all of us. May it bring us closer to God and may we be used for God's will. I le suafa Jesu Kiriso, whawhitai. Lea whaino matou whawhitai I matou pese I wasulua whai pumuamua. Whawhitai I le atua, le atua. To
whātaro whātula. Lau sunga le taitai. Lau sunga le hawa whai waso. Mal wharatua. Ia, masio lua inga. Whātalo whātu fōi le sunga le whawhianga inga. Mal wharatua. Mal no whaalo. Whātalo whai le paia mal mamalo le tātou e kāle sia. Mai ta māma tina mātutua. Se ia o lava ia tātou whānau. Whātalo whātu fōi le no whaa au talavou. O le mawhitanga tina. O le ao ngā sā. Ia ma le paia lasi lasi o sia tātou e kāle sia i le neitai au. Lona tolu o le tausanga fōu. Ma lole soifua manuia. Ma lole folau. Wa sa tātou folau mai lava i. Fi tāma whainga tāo le nātau sanga wutuana i atu. Ia au le nei wa tātou wa e manuia mai le amatanga o le nei tau sanga. Ia o le vi inga lava lea e fo i le atua. Au lo tu la e wha leo se whawhitai le nei tae au. O lau whawhitai, ma o mai lea i le pese lea e iwa sumalua. I le amatanga o fwai upu mua mua. Amatanga o fwai upu e lua. Ma le amatanga o fwai upu e tolu. Whapea. Whawhitai i le atua. Whawhitai i lo na alo. Whawhitai i le anganga. Mua mua, ona tātou si i le vi inga ma le whawhitai i le atua. Whawhitai i le atua i lo nā lofa, ma lo nā ngare lei. Tai mai o le soifua o le tātou nou. O mawhai e ona tātou aulia le nei tau sanga. La tātou whai ngā malanga umi sa tātou folau mai ai le nā tau sanga utuana i atu. Fi tāma whainga tāo le ala, le sowo le vasa, o matangi mā whā, o lui tau te tele o le olanga, o wha fi tā uli, o le malanga le maliu ma le oti, ia ele ngata i lea, o le fili e le moe, tau ma whai e wha leanga i tātou ma o tātou a inga, lo tātou nofo le lei, e le ngata o tatonu o a inga, a tutonu o le mawhitanga i tutonu se tātou e kālesia. I ia le atua i lona alofa. I ia le atua i ana whamanuianga. I ia le atua i lona i ana me alofa fua i fua mo i tātou. A wā whare tangata o lona malosi ua maua ai ana mea. Ai le ai. Ana le se anoa le alofa whaasoa mai o le atua. Tātou te le maua le manuia. O le vi inga le fo i a te ia. Whawhitai le alofa o le atua o lo maua pea, le soifua manuia e le tamama le tina o le ngā ruenga. Ui lava i lo lua soifua tala vau. Ia awa, whatamama, whatina, a tātou e kālesia i a te o lua. Vi ia le atua, le upu fola fola i le aso ma le aso. Whawhitai lo nalo. Whawhitai a Iesu ke riso. O lewa a vea ma whautua mo i tātou. Whawhitai lo na maliu. Awa ana le se anoa lo na maliu. Tātou te le ola. Sa whanaua i tātou ma le angasala. Sa maangalo i tātou i toto manu ma ano manu. Ai olona ma liu. Vai lua ina, le ia pui pui o le malu malu. Ua tanga i tātou le mea siri o na pa ia. Le mea sa le ma whai o na tātou ho i ai. A ua vea lava lo na ma liu. Ua ma whai i tātou o na tātou fale. Ua ma whai i tātou o na tātou tuli lava i tātou. Ma ole atu i le atua. O le wha mangalo ina o a tātou angasala. Whawhitai a Iesu, i leona tino pa ia sa wha mumomo ina, o lona toto pa ia sa wha maringi ina, ona o i tātou.
Oi e le tangata wa ia manatu mai ai. Oi le atari o le tangata wa alofa mai ai. Ia vi ia. Ia vi ia pe la pa Yesu. Fafitai le nganga. Ana le se no ale nganga pa ia o le tua. Ele maua se tofi le mu. Io tatou loto mo tatou nganga. Ai mai se o tatou mafau fau. O lo tatou fesoa so ani sili lava lea. Hei taimea, he o mai ai ti ngā o leita. I tu tonu o tātou loto mo o tātou anganga. I tu tonu o tātou ainga. I tu tonu o tātou e kālesia. A wai leo i tātou o ni atua, e leo i tātou o ni angelu. Ao le fesoso ani sili lea wa au mai e le atua. E fesoso ani la tātou sāwaringa. Si leo iti lava e musu mai ia te o i taimi o au whaai unga. Ina ia whaia whaai unga uma. Ele te tau e fia mai a ele atua. Pero tusi whai tau o ni nei aso, whata ualo wola whatua tua. Ale aisau whatua tua. Ele fia mai le atua ia te oi. Ia la whawhitai lea i le nei tae au. Ao se upu e whai eise whaasoa o le nei tae au. Maua mai lea i le lua Timoteo e tolu. Alo na whai upu e sifulu ma le ono, ma le sifulu ma le fitu. O le mau masani lava ua, i loona sila fia e. Lau kerisianu, whai tauwina whaapea. O tusi pa ia o malava, e mai lea nganga o lea tua ia. E ao ngā ia, e ao ai. E ao ai ai. E whaatonu ai. E whaapoto ai fo i lea mio tonu. Ina ia ato o toa, ona le lei ai o le tangata o lea tua. Ia saunia lava ia, i ngā ruenga le lei o malava. Tusi pa ia umalava. E tari tonu le manatu. E ai lava se a inga e leo. I ai se whaputu ngā tusi pa ia. Lungo whata tusi to tonu a inga. O lava i to tonu o ta vale. E va ai tusi pa ia. O tusi pa ia umalava. E mai le anganga o lea tua ia. Ia whaingo fia, malama fo, i le mau. Tusi pa ia, o lea nganga leo lea tua. A whaio iai, i to tonu a inga. O lo iai lea nganga o lea tua i mea uma. Tau te wheo a iai. A ua le whapefua lea nganga o lea tua i lunga o whata tusi to tonu a inga. A ua le whapefua lea nganga o lea tua i to tonu a o tau ta vale. A ia o tau whaitau. Whaitau lea fionga lea tua. A wa e hao o mai. E hao ia te oi. O lo whai a onga lea. O le tusi pa ia. O lea nganga lea o lea tua. E whaatonu oi. Whaatonu o wala. Mea e hao na e sa vali iai. E whaapoto ai oi. E whaapoto la na amio tonu. A wawa na o upo le amio tonu. O lo i to tonu o le tusi pa ia ma lea fionga pa ia lea tua. Na tātou whainga malanga umi, sa tātou savalia mai le nā tau sanga. Le nei wa tātou tū vai e tau sanga fau. Sui le numera, a o tū lava maanga, o whi au ma tiute, ma sani lava o le aso ma le aso, o le a tātou savalia. Le a tātou savalia fo i whi tāma whainga tā o le nei tau sanga.
E le moe le fili ma le ti apolo. Whaaleanga i outou tangata taito tasi. Whaaleanga i mafutanga i tutono a inga. Ai le ngata i lea, o whaala potuputonga, o mafutanga au talavou, o le aonga asusa, o le au whaipesi, o le mafutanga tina, o sia tatou e ka lesia. E le o malo lo le ali o le neila lo langi. Tau wha oso i mea tinga ai. Tau wha oso i mea ita ai. O le mui, o le whai upu, o le wha sausili, o au wala i are ti apolo. Wha to i lalo i lava i tātou le tātou sāwalinga. Au le ola wha to tua o le tangata. O lo nala lea. O le fina ngalo leo le atua. Ia tātou tūtū mau le tari tonu ma le wha atua tua. Au ai fia mai ai le atua ia te i tātou. Ia o se tau mawhainga vai lea le nei tae au. Ai olo manuia se o mātou a inga i le alofa o le atua. Hui lava ina whati inga are whanau. Telo taimi. Le whalongo ma le leo sitai. Ai whawhitai le atua le au mai o le loto tele ma le loto ono sai. Whea ngai ai pea i whi tā ma whainga tā o le soifuanga nei. Ia manuia tele le tausanga fōu si a tātou e ka le sia. Mai lava i maunga te tele se ia o i maunga iti. O na ia tātou ta māma tina mātutua o whātau tolia i mai o le tino. Ia le ngata i leo at nai a tātou whānau fō. O lo, mai tia i lātou. O nai tina fōi, ma whai lele, ma pepe fō whato a whānau mai. Ia iai whamanuianga le atua. Maua le soifua, lau le leile sunga i le whawhia ngainga ma le wharetua. Mo le upu fola. Fisoa soani la tātou sāwaringa. Maua le malosi le sunga i le ali ia oa. O le toi tali watu, whianga iai ma le whai uina o awa onga i tutono le kolisi. O le atua lava, pule te tele, o lo iai manuia mo la tātou sāwaringa. Ia manuia tele le tausanga fōu, i tutono se tātou e kāre sia whawhitai. O lau whawhetai e maua i le salamo salau sifulu lima whae upu mua e whapea. Awa nei a te mātou, le ali ie, awa nei a te mātou a ia tu ina atu levi inga i le suafa. Ono o lo o lofa ma lo wha maoni. Whawhetai i lau susunga i le tai mo lava noa. Whawhetai i le atua i lona lofa i le tausanga ua mawai, ua iu ai, i le manuia, hauaonga, lenei, ua au lia le tausanga fau i lau angalelei. Whawhetai i nai au matua i le la ngā luenga whaingata i oso uma. Whawhetai i lau susunga le whaawhiangainga, ma le whaletua mo le awa oina, o lo mātou ola whaaleanganga. Whaamanuia tele le atua o Israelu i le ngaluenga fola. Manuia le tausanga fau i lo tātou nuu whawhetai. Ia. E mō na whawhetai i le atua. I le nei aso fau. Whawhetai i le taitai. Mo le avnoa. Ia. E mau lau whawhetai i le tusi o Salamu. Tōsifun mai whaipu mua. Whaipea. Au te whawhetai i le ali i aso umalawa. Le au noa na viinga i lo ngutu.
Yeah. Oh, what is it? Le atua Abrahamu, le atua Isaku, le atua Iakopo. Tau tai mai oe, i le nei tau sanga fōu. Ona oe Yesu. Amen. Whawhetai i lau sasunga le taitai mo le awanoa. O lau whawhetai e maua mai le tusi o le salamo se lau ma le fitu a lona whai pumua mua whapea. Vivi atu ia o tau i le ali, a wae le lei lava o ia, a wae whaavau lava lo nā alofa. Whawhetai le atua i lo nā alofa ma lo nā ngalei, Wau lia mai isi o mātou a inga se tausanga fōu, manuia ma le fia fia. Whaftai nei o mātua, ai maisele e kāle sia, i lo o tono whatatalo, ana pongi, e talo si ai a onga a ofea ngai ai, i mātou le whanau le nā tausanga wa mawai atu. Whamanuia te lele atua, i le nei aso, mona fuafuanga whai, Eia manuia te lele tau sanga fō, ono Yesu. Amen. Ele soa foman malo Yesu Keriso, o te whaatalo whaatua i lau sunga te ita i marwhatua, a mese la sunga whaafeangainga marwhatua, a mese le paia, o le tātou e kālesia le nei tai au fōu. A wā o lupe sa wā o se ese au o fui whaatasi i lona alofa malona ngā lea te tātou lona whanau. Whaftai la sunga te itai, mo le nei awa noa wha auro, e whai e sa whaftai i le alofa malea ngā lea o le atua. Maua lau whaftai le tusi mai le awhiangu paia o le atua, na maua mai le salamu, se lau ma le tolu wha ipu mua ma le lua e wha apea. Lo wanga ngai, ia e wha manu atu ia Iova. O mea uma fo'i o tutoni ia te au. Ia wha manu atu i lona suafu pa ia. Lo wanga ngai, ia wha manu atu ia Iova. O wa fo'i nei ngalu se me tasi o ana mea alofa. O lau whaftai mua, whaftai i le atua mo le lātau sanga ua tuana i atu. Sa whia ngai i mātou le whanau mga luenga, ai maisia o onga le whanau. Whaftai nei o mātua, le la ua ngā luenga whita, o le toa tuli ma le talo ma anga poni, i au ma le pō, e tau si ai i mātou le whanau o whia ngai i mātou mga luenga ma o onga. Whaftai le e ka le sia, o la o tono whatalo, a o whia ngai i mātou ma tiute mwhaiva i le aso ma le aso. Whaangalo ni se mani leanga o le lātau sanga ua tuanai. Ai toe whaafua si tai au fō. Ia manuia tele la wasianga ma fuafuanga o le nei tau sanga fō. Manuia lau sunga taitai ma le wharitua. Ai mese lau sunga le whaafeangainga ma le wharitua. Ono Yesu. Amen. Le naua o mo na saunia tu le tamale mātou whaftai tai mo le manoa. Whaftai le whawhiangainga mo whautua ai maise le malo ese. Maawe ese le kālesia. Ia ai whai ua tula mātou whaftai e le pese. Pese se lausu ma lima le meutisi. Ia te loa wasi le fia o mai tātou. Yesu e tau tai lo va I le vasa whai ngata pe a o so le pea I le ngalu ma le au o le tau tai le le Vasane, Yesu
Yesu e tau tailo. Tau tailova, tau tailova, I le vasa whaingata. Pe a o sole, pe au I le malu. Ma le au o ele tau tai elele, tau tai lele. I le suafa Yesu. Amen. Ia mumu lava na whawhailua I atu ma whaatalofa sunga taitai. Nei tai aho. Whaatalofa fo ilo sunga whawhingainga, Gervita, ma whalitua. Whaatalofa atu fo I sunga ia o ao. Whalitua. I pa ia li tātou I kālesia li nei tai aho mātangu fie. So, whamarole, so I fu maua ma langi maa nei tai aho. Nā stolu le nei tausanga fou tātou sāvalia. Ia ua tūla I fo I le nei tai au fia whaasoa fo I ni manatu fo I vai le nei au na whatau wā. Ai o le manatu au tūl o se tong whainga vai nei tangata e tusa ma le whasiumanga le tusi lotu le tausanga tātou I kālesia ma le nei aso lona tolu o le tausanga e whapea mai toe whawhanga lo tātou whātuatua ina ia mālosi toe whawhanga lo tātou whātuatua ina ia mālosi. Nourish our faith so that we may grow stronger. Nourish our faith so that we may grow stronger. E tele vala o le whatutua, pēa o ina talanoina. A fua fois le soi fua whatutua. Ai longa e me whaiona tātou fua ina. Pēa alu foi se aso o fua. O wā le aisona fua whātatau. Hau me lea e pisa I tangata e whātutua. I lea vai tau I le tusi le nei, I le e peru, tātou whaitauina le nei tai au. Olo o tau so e po whea e po ngai mai ai le whātutua. Au whea foi e nofo ai le tangata. Po se mau e mau I tonu, po se mea te tau na tino mai ai whatinonga o aso uma. Kolo tau sue foi, po le aso na malosi po sona vai. O le tusi sa tātou whaitauina le neitai au, ia e peru. O lo whātua ina, ai le au kirisiano, e tali tonu I le tua sili ese, e ala li whātua ia Yesu Kiriso. E le ai se isi e tutusa ma Kiriso, o wa le ai se isi na oti ma toi tu, me le aso e tolu. E le mwhai na whātusa se matau tia o se tangata soifua I le toi tu o Kiriso. O le ala lea e sili ese ai lava Yesu Kiriso, ma ua whai o ia o le pine o le whātuatua. Mo I tātou, ma lātou I tonu, ma tali tonu ia te ia. O I o lo o maua ai le winga o le neolanga o lo au mai e le kirisiano. O le neolanga, o se o langa le tu mau, o wā tupu pēr whaingatā, e lui ai le ola whātuatua. Ma o le
tui mai o le tusi a e peru i le mta upu o le whātutua. Pau lea le au penga na te mawhaia mea e tutupu i le wholaunga. Ao o ina whita le ala tātou te ui ai. Ia whātutua e le atua, e pule a wao, e ala ia Yesu Kiriso. O Yesu Kiriso foi o le malosi. O le olo tātou te malu ai taimi whaingatā. E fisosoangi mai o ia i mea tātou te vai ai, pia tātou whātutua ia te ia. O ia foi tātou te manu malo ai, mai mea e tinga ai. Mai le nei tau sanga fōu, ma ona whawhita uli e anga i mai. Ai se ana mawhaia e apere amo na whao o le oti ai sa aku, o le whātutua. Tasi lea whamatalaina o le whātutua o le tangata e peru, o moni lona alofa le atua. Ma ua whaike riso ma whawai o le ola. E sili ese ke riso, ma e lei foi se me whātusa i lona sili ese. O i nā tātou te tū mawai i le whātutua, ma le talitonunga mautinoa. O ia o le tali, mai le tātou ngā luenga le neitau sanga. O tātou na o ni au na le au ngā. Ai whawhitai a Yesu Kiriso, ua mawai le tātou whātutua. Ina ia tupulo tātou wha-langu-langu, ma le wha-moe-moe, i mea uma wa tātou wha-moe-moe iai. Sa tau mate le ete le tātou wholaunga, ai whawhitai le atua i lana pule wha-soa. Le aua mata manuia ai, na luenga whaatino le neitau sanga, lua whe luasfuna leono. Whamalo le titalo, whamalo le whaatuatua, au le tātou malo si lilo lea, o lo soifua ma so mātou o le titalo tātou whaanono manu, atu le atua ina ia tau manuia lo tātou whaiva. Ia, mātou titalo, ia manuia le sunga le taitai, ma le whalitua. Wha manuia foi sunga i whawhengainga, ki veta ma le whalitua, whapea no whaalo. Wha manuia foi tātou i kālesia. Sanga i ane i nei, i le tai a wanga luenga whaatino le neitau sanga. Ia lima taitai pea le atua i le tātou la sanga. Ma ia vi ia pea lona swafa e whawavau. I manuia le tausanga fōu. Ono Yesu. Amene. Lau ali I ua whawheta I Whatalo whatilo sunga taita I nei taia, no sunga rea wa mai mālua. Whatalo whatfo I tatu mātua whaaleanganga. Ai mesen malu le tato e ka le sia o awhia mai le nei taia au. E mo le mawina le nei aso tā ua o le tato o langa. E a vea I vi ingam whawhitai le atua.
Kia moana o whawhitai le atua I lona alofa maleanga lei a wau lia mai le nei tausanga fōu. E ui na tele whawhita uli le nā tausanga o te ai o loo manuiang malo sipe tātou. O te whawhitai fōi mo mātua mo grandparents mo le alofa, mo taita inga matalosanga a o wha wawina o aonga. E le esi mea tasi o nei mea mawhai pe ana le ai lo o tō alofa mutu pale ma tō talosanga a o nofo ese mai le ainga. E le ngata I whamanuianga a le aonga ai o le whinau fōi I a maua sa o lumana I manuia. Whawhitai fōi le tatu au lotu ai mai se tina matama matatua mo o tō upuanga lei matalosanga a wali manuia o lo aonga. O te whawhitai whapitoa I lo sunga whawhiangenga ma le whaletua I le temi mua tato mawhitanga e le misi lo apo ai mai a wā upu wha losi taita inga ma le tatalo ma lo aonga. E wilea I wā mo tino la o walu le aonga te le tu Elsa I minga lo ai a le steak. Ia wha manuia le atua ia o lua ma le ainga a wale ngaluenga le atua. Thank you. Wana o whawhitai le atua o lo ilunga o na wama whai ona tātua o lia mai le nei tō sanga fōu. O te whawhitai, o te whawhitai I mātua mātua, ma mātua o mātua ia aimu pepe. O lātou alofa, whau tua, mai lātou langolango sua. O lātou tima inga, ma tatalo leo lewa, ua vea matu ma o le marosi. Ma o te whaapeleina I manatuanga sa mātou whaia whātasi. E whapitua lava I whawhitai mo te tāru uma pai tangata uma. Mai lava I te mia mātou au la I tia se ia o mai te mine. O e sa wheso swani, ma wawa ai mai ina ia mātou tupu ai, I le tangata ua mātou I ai nei. Au tātou la a tui le nei tau sama fau, o te whawhitai ma wha tupu lia u, I whamoe po mea o le au o mai. Ia manu ia te le tātou I Kalesia, ai mai si le tātou whaingamalanga I le nei tau sanga, ai o wola I le alofo le atua whawhitai. Ia, o e tūla I male whaloalo, tau tala foi male whaitete. Wai ane le su mai lau sunga le tamā male tina o le ngaluenga, whapea lau sunga le awao male whaletua, ai mese si o tātou e Kalesia, ma lo le fōlau, ma lo le onosai. Ona I upu mele tuspa ia, I o tō whawhitai I mea umalawa, Awa o le whinangalo leo le atua, ia te o tō, ia Keriso Yesu. Awana I popole o tō, I se mea e tasi, a ia whailo ato o tō manao, I mea umalawa I le atua, I le tatalo, ma le whaatunga, atua ma le whawhitai. Vivi I atu ia o tō I le alii, awa e le lei lava o ia, awa e whaavau lava lona alofa. O te whia whawhitai lo tātou te mao le langi, leo tātou o meile nei tau sanga fau o le lua ono. Whawhitai le atua ua I au meilona alofa o mawhai e ona tātou whaitapua inga whaatasi le nei tai au fau. Whawhitai I mātua o le nei e Kalesia, o la o tō te talo, o a maua ai e mātua le whanau, le manuia, awale tau singa o a inga, whaapea le tautuaina o le atua malana I Kalesia. O lau whawhitai le atua, ono le tina o le nei a inga, o lo o maua pe e ia le malosi le tino, ai mese le anganga. Whawhitai mo loa lofa le mawai, ia I mātou le whanau, ai mese a mātou whanau. Ve ia le atua, ono lo o maua pe lo tātou mawhitanga whiwhia, te tono le tātou a inga. Manuia luenga me tiu te le nei tau sanga, tātou fōlau whaatasi ma le tua, I le nei tau sanga, whawhitai mo le awanua.
Tai a manuia I le alofa le atua. Whata alofa ma whaafeiloa I atu I le suafa manu malo Yesu Keriso. I lau susunga I le taitai. Whaapea le susunga le whaafea ngainga ma le whaletua. Whaamanuia atu le tausanga fau I le mamalu o le tatua o lotu. E mua na si ile vi inga ma le whaftai lo tatua o tua o wa e sili ese matango fia mea ua ia whaia I tonu o lo ua inga. I le lua afe lua lima, sa iai taimi sa fia ai, sa iai fo I taimi sa whaanoa noa ai. Sa au tatalo I le atua, e fesosoani mai I lau a onga. O au filifilinga e whai, whapele tausi ina o utua a ma ua inga. Na tali le atua I le tele o awala ese ma whaamanu ianga. Whaftai tele le atua o lau pule lea. I le nei tausanga fau ua savalia, o se whaama alosi moau ma tātou malava. E maua mai lea I le mua Tesalonia, ma tā upu e 5, whai upu e 10 se I o I le 10 Ia o tau sanga oli pea, ia tatalo e lea au noa, ia o tau whaftai I mea umalava, o wā o le fina ngalo lea o le atua ia te o tau, ia ke riso Yesu. Ia whaamanuia mai le atua I le tātou whainga malanga I le lua afe lua ono, soifua mai ia manuia. Ia, I le sua whamon malo I Kristo le ao le kalesia, whatalo whatua I lau sunga taitai, malo whatua, malo odo alo. Whatalo whatua I lau sunga I le whawhenga inga, malo whatua, mani no whaalo. Whapea fwoi ona whatalo whatu li paia, lasi o le tātou e kalesia I ona tūlanga whapea. Ma lo le soifua maua, ma le langi e maa. Wa o manatu. A umil nei aso, ia sala ina umi. Langa o le aso e le au maua. Ona whapea leo so manatu. Whapitai ua tele manoa noa I ua tumu mosa osa whapitai o nei aso. E ua o maia se whaamalosi mo le tātou malanga umi o le nei tausanga. O le a mauala o matua. I le Iosua, ta upu mua. O lona whai upu I sfutasi. Whaafonga maia. Whaitau ino le awhiong pa ia le atua. Ia o tau whio a I le tonga la wapi. Ma ia whai atu I le nuu. Ia whape atu. I nā sa uni ia ni o tau osu. A wai to I asu tolu. Ona o tau sopo ia atu leo I o tana nei. Ma o atu e whai mo o tau le nuu o fwoi na mai e le atua lo o tau. O tua I ati o tau e whai mo o tau. O le matua. I nā sa uni ia ni a o tau oso. O le manatu au tu. Tātou ta pena whaatasi ma le atua. E whapea se tala. So se tau tai mata pala lava. Ua lava lona tu mai. Ma le sila fia wha o ngā sambi o le ngā tai whali. A sa auni ni o la tō whaiwa. E matua tā pena le me oma. E wha o ngā mo le wha moe moe. E le ngata I le tapena ina o tau mawha. Ma vai inu.
ina ia lava matutoi. O lona winga, ia lava saunia e o le a whaatinoina, lea wha moi moi, i le tino, le mawhauwhau. Ai o se oso fo ia lava matutoi. A waere mai loa le whaatama soali inga, pe tua ini a. E whaapea fo ia i o sua. Na ia tau tua lango lango i a mosi. E ala i le whaalongo maustai. A wale wha moe moe o le atua molona nuu. Na ia tā pena i le tino, ma fau fau, ma le anganga. Ia wha maalos. Ma ia e lotu teli. O le wha la e au wha maalosi lea le atua. Na manino, ma longo le lei le wha longo ai o sua. A wale wha tama soali inga o le nuu filifilia. A walu i tau ma whawhi tau uli o malanga omi. I oe, i nasa au ni uni ia ni a tātou oso. A wae ma mau le ala. A wale wha moe moe o wha atali mai luma. Le ano ai o ngā luenga o lo fia whale lei o le tātou e kāle isia. E lea i lava nese e whale leia. O tātou lava. A o le atua na te whātau nuina. E tā ua le ola sāu ni uni. O whai pule. O iai le tō whāman moi. A wā o pu whai ma tau pulenga whale nu. Ia whātai mua o tō na sāu ni uni le tino. Ma whau ma le anganga. O i tū ainga fōi o Israelu. Ia tātou tau whai tā pena. O le tele o lima e māma ai se tau mwhainga. Sana ia ne ai o le tai. O ato mai, manga waalo i a te oe mao. Tātou te tau wai le taua. Tātou sao ni uni im tā pena pena. Ai awane i pei o tau pōpā lea i tau no mai le whatoa whai awa. Wale e lava le tā penanga. O aila e to e wha moe moe. E ei se tā penanga le lava ma le saunia. Tātou tā pena whātasi ma le atua e manu i ei mea tātou te whaia. O le taula leo tā penanga i o sua ma Israelu. O le atua. Tā pena se o sole lei. A wā uma ona fola i ai e le atua le nua kanana e whai mo la tō tofi. Sa auni fia se osto, ma se whaalu manga le lei. Ina ia manuia le lumanai. A wā le lumanai. E a matata pena atu le taimi wa tua nai. Whaatasi ma le taimi nei. Le kale sia. O lea walo atu le saa folau o le nei tau tangfau. I fe au mga alwenga maasani. O le a telefo ini pea o vale e fitau i malau whaatama soa li inga i le nei tau tanga. Ai o se whama ite le lei leo le nei tau tanga wa amatalia. O le vai tau o le ola, ma soi fua sa au ni uni. O le taimi o le tā penanga whaafafine tō anga. O le soi fua tā pena e amatalava e le whaalongo mausitai. I le tiu fufonga whetalai mai o le tua ia i tātou. A wai tau nuu se e whaalongo mausitai lona finangalo e manuia. Na tā pena e le atua lona alo Iesu. A walo tātou whaola. E le tā pena ina tō atasi e Iesu le wha moe moe. Ai sa tā pena wha atasi malonu tamai le langi. O lana tā penanga foi. Sa matalava i le justai mi whaalongo i lon tamai. O i nana lava sauni ai e Iesu. Fetai iai ma le uli whaatai loloto o le ti ngā o le sa tauro matanga. A walo tātou pala uina. Sisi ia e la ia le lao lo sa folau, lau e kāle sia pili. A wala u whaatama soa li inga o le nei tautanga. Ina ia mau o whaiwa whaatau tai mata palpala.
o le ngātai whale o le lua awhi lua onu. A wā se oso le lei mō le atua. Whai maila o matua. Ia nā sāu ni unia ni a o tō oso. Amen. Ia manu tele lau sunga tai tai. Pea lau sunga le whawhengainga ma le whatua ma no whaala. Ma le kalesia. Ai o wola le lofa le atua soifua. Ia e mua na whatalofa i matua i a malua. Ma whatua. Whatalofa at fo i sunga i le. Whawhengainga ma whatua ma no whaalo. Pa ia i le kalesia i on tūlanga whaalu pēr. Mai tupu mai le malosi o le nuu. Tina mata mai tai. Ia whapea se along whanau se i o i se toi tangata. O le aso nei o le aso o whaaftai. Mori atu le nganga whaaftai. Sunga i le whawhenga inga mat whaltua. Ia mai se fo i le kalesia. Ngā lo ngā lue i nā tausanga ua mau watu. Ia e ia lape o fo launga. E manatu fo. E le aia se atoa o tangata. O tangata i o tangata se. Ai mana o mia no tātou wola whengane ngalea i tonu o le kalesia a wan nei tausanga fou o tātou savalia wai o le upualea e tausanga fou lei o nu melaian tātou wola mai o iai no pauane me le mana o iai le atua o oe ma pauana me le mana o iai le atua ia e fou ia o fou a o nei aso le aso al whaaftai o le mea lai au au ai o manatu o le anga nu o le upo al tuspa ia whalau tele lo whale ie o le mea nā le mana o ile atua whalau tele lo whale ie o tonu al whale ie lai ei maunga e ei mawanu o le au tūla o le manatu nei tae au e wha ea e le vanu le maunga ai wha inu e le maunga le vanu o lona winga o le atua e wha inu i tātou o vanu a le ngaruenga le vanu e whai wha ea ma vii le atua o te tonu lal tauwhi o nei tau sanga o tātou savadia ia tu lo le upo e tō ia te whai i tātou ma vanu tātou te whaea i le atua au le atua e whainu i tātou i lona ta mau ainga au wale atina ina o lana e kalesia o ainga manu ia moli atu le nganga whaaftai lau sunga i taita na o whono whaapi mon mau o nei aso le upo toi ina o lau toi tāne tā ia mau
o lauto e tā nei, tā ia mau. E alofangia, lau sunga le, tai man whalitua, man no whaalo, tātou maua se nei tau sanga, fia i le tātou whainga malanga, ua sāwalia nei. Wha manuia fo i le kalesia i on tūlanga whaalupe, mai maunga tele sa ia o i maunga iti. Ia, so i fua ono Yesu. Amen. Lo ngā ngai, ia e whamanu atu I le ali. O mea umawhoi o te tonu ia te au, ia whamanu I lona suafa pa ia. Lo ngā ngai, ia e whamanu atu I le atua I le ali. Aua foi ne ingalo se mea tasi o ana mea alofa. O le whaftai ma le whamanu lea I le atua I le nei tae au. Tau tala ma le whaaloalo, tu lai fōi ma le hawa tele lava I nei tae au. Whatalo whai lau sunga I le taitai o le sauninga, le matua ia maalua, ma lo whaletua. Maaloa al soifua maua. Whatalo wha fōi le tātou ta maa ma le tina ngā luenga, lau sunga I le whawhea ngainga ma le whaletua, ma le nofo alo. Maalo soifua maua. Pea fōi na whātā alofa I le tātou e kālesia mai maunga te tele I tupu mae whai launga ia o ao pea fōi au tōua fionga I ti ākono whale tua matausi ia le mālosi o le nuu ia lo ma whānau mālo ale soifua mālo le wholau na tu au te le sau ia ai o nofoa o mafau. Le ia tau sanga no misi ai. A le la whaawai nei tau sanga. Ia lea. E te tū lava ma lo whaaloalo I luma o lea tua. Whaaftai ta mai lo walofa. La umoli mau lea. Le nā tau sanga walu. E le whaingo fia o tātou tiute. Le tele o whiau ma tiute n tātou whōlau mai ai. Ne whaafitai ai le atua, whaatau nuu mā meana tātou fuafua I ai, su maila na au na ma le whaletua ma nofo alo, I ia le suafa o le atua. E uia I nā whe moe, whai ngā malanga nisi o uso. E la ngona I taimi le tau whaawai pe a mawhau, I le mawhitanga tina, mauso e pe lei le loto. Ia a o le tātou wala lava le atasi, wa umana tā pena e le atua, tātou te fo'i atuai. Whaafitai le atua I lona alofa, lana au na ma le whaletua, sunga le whaawhiangainga ma le whaletua wa ia to tofi mo I tātou te ngā lulue whaatasi. Ma loa whaafitai si o mātou tina, le taitai o le mawhitanga tina, o le tina o le tātou e kālesia, ngā lulue whaatasi tātou, fia whaatasi tina, malau sunga le taitai inga o le tātou mawhitanga, ia vi ia le atua, lau soifua o foina mo ia, malona fina ngalo. Whaafitai o lo soifua manuia fo I le tātou nuu, e o lawa ina I o tātou ta māma tina mātutua, ia o lo vaia pēa le alofa o le atua ia I lātou, o te whaafitai le atua I lo ainga. Tele I o mai e maua ai sa maua I ta mao le ainga. Sa whaapea sa u whaisana whaafitai le atua.
Awa e le whai ngofia ia o mai ma ta o tonga na whia ngai mai ia. Oni ta o tonga e se le whai ngata. Nau sunga le whawhia ngai ngā whaafitai te talo. Whaafitai lava lau mawhana whana e pai mai. Na ngona ai le loto te tele. Whapena fo inisi o le whanau. Ia whaafitai le alofa o le atua. Nisi o le whanau sa whaato o to lia fo i mai. Ia whaafo i mai e le atua le malos. Le e whaafitai ai. Lo na alofa ia i tātou malava. Ia vi ia lava lo na suafa pa ia. Ia o le whaafitai le ai luma o le atua le nei tae ao. O le tae ao vi inga. O le whaafitai ma le whaamanu i le atua. E whaai ui lau pese lau whaafitai. Le alofa o le atua e o fofongia. Le alofa o le atua e o fofongia. Le alofa o le atua e o fofongia. Le alofa sili sili le amoa u. E mawalunga o te lea e ina. E lau te le o te le o poina. E mawalalo te le moluina. Le alofa sili sili le amoa u. Ia manuia te lele. Sunga le taitai ma le falitua. Manuia le sunga le whawhiangainga. Ma le falitua. Manuia le tātou nuu. Soifua. Ia, manatua mai a mai ia to ole. Nei tae au. Ua matango fi. Ele tātou whānungo longo, anu se foi o lang tō whāwhonga e tusa o mboni mau. Ele ngata o le nganga o le whāwhatai. Ia o le upu whaamalosi e. Tau wala mai le whionga pa ia le atua e tō ma tau wina ilo tō soifua mo le tātou wala. Mese lava o le tau amatanga o whiau mga aluenga o le nei tausanga fau o tātou iai. Lea e whaaneo ai le nganga o le whaaftai tele. E tusa o moli mau o le nei tae au e mese o upu whaamalosi. E mati e ile sāwa linga o le tātou nu. I le amatanga o le nei tausanga. Ao le i. Whaia lale la unga le nei tae au. E manatu e a vea foli nei lao lao e whaima. Sui o le toa lua ma le antali. Whale o ina i le nganga o le whaafitai tele. Tula ia i le awa tele tau tana fwoi ma le whaalo alo. Wai ane le su o lau sunga le tamawhai whi au ma le whale tua. Sunga ia o ao mau tau whale tua o le paia o le tātou nuu ma le kāle sia i ona tūlanga whānu pēa. Mai ai le taele o mātou loto e whaaleo o ile nganga o le whaafitai tele. E tusa o lau tau tāpua inga te talo. Ao mātou whenga iai ma leo la o ina. Ua mbawai atu le nā tolu tau sanga o leo la o tau ina. E manatu lama. Sa tele fi tā malu i tau sa mātou whenga iai e tusa o leo la o ina. Ai sa tali tonu a ma le whantua tua e sa na ngona fo i le maa whanawhana. E lo tu la fo ina ai mātou i lau tau te tano ma le tāpua inga. E le moli ai ma wha leo le nganga o le whaafitai i lau sunga le tamawhai whi au. Ma le whale tua ma le paia o le tātou e kānesia. E tusa o lau tau tāpua inga te tano e whai pēr. Ua e manui ai whaiwa o le nā tolu tau sanga ua tuana i antu. O le te talo i e wha manuia le atua i lau sunga le tamawhai whi au ma le whale tua.
Mai se o le pa ia o le tātou e kā le sia i ona tūlanga whalupe. O le la unga i le suafa ma malu o le tua le tamā. Le alo ma le angang pa ia. Amen. Ba o le matua o le la unga mai le tusi sa whaita wina. Mai le whenga inga fau. Tusi ia e peru i lona mata upo e sifuru maratasi. Ai wau whanga ina le whai ipo e ono e whai mamatua. Whaafafonga u te toi whaita wina. A le ai fo i se whātua tua e le mawhai o na fia mai o ia. A wae ta tau i le aluatu i le atua o na taritonu o lo soifua o ia. O ia fo i na te tau ia mai o e matuasa i lia i ante ia. O le manatu au tu o le le aso e tusa ai ma le whasi nonga le tusi lo tutalo sanga e whampea. Toi whawhanga lo tātou whantua tua ina ia malasi. Toi whawhanga lo tātou whantua tua ina ia malosi. Ua tātou taunu mai le asolo na tolu o le. Tātou sawa linga o le nei tausanga fau. Ina ua wha mawai atu i le nā tausanga mauna lama singa. Sao tātou sawa lia ai ala u umi. Maala fi tā o le ola nei. O se savalinga umi lava na o mai ai la ngona o le mafatia ma fōlinga a mou watu le manasi. E whapena fo i lo tātou wola wha le whātua tua. I le tele o whi au mga luenga. A e maise o fuanga e maa sani ei le ola. O le taimi fo i o mai ai le popole mo le atu antu wanle. O le ata manino le nā o le la mepa o le whantu o tua ua tau wau ina mate. E tani tonu fui. Ua mo mia o na toi mati ma toi whantu fatu lo tātou whantu o tua. A lo tātou wola fiso tai atu i le atua. Ina ua mawai atu ti ngā ma whawhati an tā mai o le lua o lua lima. Ne ua wala au mai le atua i le nei tausanga. Le tausanga fau lua o lua ono. Tātou te sama vali ma le whātua tua. Ma tali tonu. Tātou te mawhaia mea uma i lona whātasi mai. I le whai taunga o le nei aso. Le tusi le au e peru. Olo au mai ai se ata whātai tai o le ola ngā lulue. Tali tonu ma le whātua tua. Pei o toa o le. Nisi o toa o le whātua tua o tā ua. O a peru. E noka manoa. Sa ma whai ona lātou whaia mea sili o na whainga tā. Na whina ngalo i aile tua. Na ua sa wa vali lava ma le mautino. Na aule atua mai lātou. O le ata manino o le whātua tua ua fia mai aile li. Ma ua matua ma losi ma maua. Pe ona tā ua i le whai upu a whai nei mo tātou matua. Ale ai fo i se whātua tua. E le ma whai ona fia mai o ia. Aua e te tau i le aluatu i le atua. Ona tali tonu o lo soifua o ia. O ia fo i na te tau ia mai o e matua sa i lia i ante ia. O le whai longa lea e le ngata i le na o le tatalo. Ai a tātou tali tonu ma le wha maoni. O ia o le atua o lo sa ili mai. Manga lue mai o tātou o langa. E leo tau mamau le atua. Aua o ia o le atua o le ola. E au wai fo i mea uma tātou te whaia. E tau ia mai fo i lona file mu. E le ngata o mea whaale tino i le soifuanga o tātou iai nei. Ai o le ola whaama vau o mai o na ia tāpena ina. Tātou nu ue. Ma le tāpua inga mamalu i le neita e au. O le whaama natu leo le tala le leimo i tātou umba. Leo o ta oto i o tātou luma tu vasa e fia o le aso po ia i la tātou fō launga. E pongi sā ama lilo i la tātou va ai. Le ano a i o whainga tā o lo whaantani mai.
Peita, le a ua wha manino mai le tana le lei mo i tātou umba. O le wha tua, o le wha lango lei mea ua wha moi ai. O le mauti noa lea o mea e leo wa aia. E tasi lava lo tātou wha moinga. Ua na o lea tua lava. O ia fo i tātou te mauti noa ai le taunu unga manuia. Ma le so longa le lei. O a fo i mea e ono tutupu i le fōlaunga. A tau te tali tonu. Ua ta oto lava i lea tua le au pe au. E uli masao ai lo tātou sā. O Jesu ke riso. O le taunu unga manuia lea o le wha moe. A walo na tali tonu ma le wha tua. Na tau ave ina i o tātou leanga umalava e ala i lona maliu. Ma lona toi tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. Ie i lea tua potolo na vi inga. Ne wha manu ma le wha ne tanga umanu. Nei se ia o i le wha wavau lava. Amen. Tātou pesa i lea tua i le pesa i lua sifuru ma le wha. Lua su ma le wha le vi inga o lea tua tātou te vivi e. Aulei. O mai ina tampo inga. A leo leo nganga wha tai. O i ola tātou nuu. Sunga le tamā whaiwhi au ma le whale tua. Ma se fo i ole. Pa i ola tātou e kānesi. Halo ole whamaro si maile. Tātou tāpo inga muri muri ole. Lotu auru.
talo sanga o le nei fo tau sanga le tau amutanga o whiau mga ruenga o le nei fo tau sanga fau o tātou sāwaria. Anga le leile atua i whaiva matiu te o le nei aso. Leo ina tāpua o ina lo tau soifua mo le tātou ola. Mi se fo i o wha moe moenga o le nei aso. O le tia ina pei tātou uma e lo nā nganga. Ole, tālo wha manuia tātou wifo ma te tālo i le atua. Ole manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā. Le lofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou o li ima lo mātou whaola. Wale mawhitanga whai pēa ma lo lava nganga pa ia. Ia tū mau mai lea yo mātou lunga. Ma lunga o lau whanau umai le lo langi atua. Nei māso uma se ia o i le whaavavau lava. Amen.